بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Rẽnd d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo la d kot pʋʋsg la tɩlgre n kõ tɩ d zug soaba sẽn yaa d nabiyaamã n yaa tẽn-tʋʋm baasadga tɩ tẽn-tʋʋm pa na n leb n wa bãmb poorẽ n leb n yaa tẽn-tʋʋmba fãa kepi zu-soaba n yaa ãdem kam me zu-soaba tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋsa la tɩlga la a zak rãmb la a sahaabse la ned wo ned sẽn dɩk võonã ne manegre hal n tã alkiyom yikre. Wẽna kɩ tɩ d yɩ võonã rɩkdb ne manegre. Rẽnd loogr poorẽ d na n kell n palemsa pʋʋsgo n pʋʋs taaba n kos Wẽnnaam n kõ taaba tɩ Wẽna tɩlgdo, Wẽna yolsdo, Wẽna maaned fãa kɛpɩ albarka tɩ d miime tɩ yaa Wẽnnaam segl sõngo tɩ tõnd me pɩ kaane rũnnã n na n kaage reo rãmba tɩ kaagrã me yaa wãna yaa lisi laoonga ma-biir kaagre. Bala d sã n na n gese alqur'ana yeelame tɩ wãna innama almuminuna ikhwa tɩ d bãng tɩ mumin dãmba lislaambã fãa kɛpɩ b yaa ma-biis ne taaba. Fa aslihu bayna akhawaykum bɩ yãmb manege yãmb ma-biirã yãmb ne taab tẽngã sʋka wattaqullah tɩ la y na taab n zoe Wẽnde tʋm Wẽnnaam sẽn data la ya zoe n zãag Wẽnd sẽn gɩdga laallakum turhamun tɩ Wẽnd na n yolsdame Wẽna yolsd fãa kɛpɩ gelle. Rẽnd tõnd pʋʋsdbã barka neb sẽn dee tõnd sãanda to-to la ninge wa kota Wẽnnaam tɩ Wẽna kõba yel-sõmde Wẽna maan tɩ a yɩ bũmb n ninge sẽn na n yɩ arzãn la a rolba. Bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam b yeelame tɩ fo sã n tɩg n kaag ned Wẽnnaam yĩng woto a yita sabab tɩ yãmb menga paam arzãna n kẽ bɩ Wẽna kẽesd arzãna. Bala yãmb nong taaba yaa a paasda yãmb menga sɩd kũun wa la a leb n paasd yãmb menga tẽeg tɩrga wala sẽn da gomda la a leb n yaa sabab yɛsa n kɩtdẽ tɩ yãmb mensa woto wa y na n tɩg n paam arzãna n kẽ Wẽna kẽesd fãa arzãna. Bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadise la sẽn yetɩ wãna la tadkhulu ljannata hatta tu'minu ad yãmb pa na n kẽ arzãna rẽndame tɩ wa kõ sɩd ne Wẽnd wala tu'minu hatta tahabu yãmb me pa na n tõog n kõ sɩd ne Wẽnde rẽndame tɩ yãmb nong taaba. Rẽnd nonglmã ne taaba a yita sabab tõnd kõ sɩd ne Wẽnde tɩ b yetɩ wãna awala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahababtum rẽ yĩnge mam pa na n toglg yãmb ne bũmbu tɩ yãmb sã n tʋm bõn-kãnga y na n maana taab nonglem bɩ afsu salama bainakum tɩ y sẽe sallem yãmb ne taab tẽngẽ sʋka fo me seg f mabiig n ninge sallmã yaa yõod wa kota Wẽnnaam tɩ Wẽna paasd mabiirã pãnga kota Wẽnnaam tɩ Wẽna kell n paasd tẽeg tɩrga kota Wẽnnaam tɩ Wẽna paasd nong taaba kota Wẽnnaam tɩ Wẽna kɩt tɩ d sẽn nong taab woto wã bɩ tɩg n leb n naag taab yɛsa Wẽnnaam arzãna pʋgẽ alkiyom daar. Rẽnd tẽeg tɩrga yell b sẽn goma a pa bas bũmba a yembre bal tõnd sã n na n lebg n lebe qur'ana yẽ la ayat dãmba la b sẽn gom tẽeg tɩrga yell n kõ tõnda. Tõnd sã n na lebg n lebe nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ hadis rãmba la sẽn gom tẽeg tɩrga n wilg tẽeg tɩrga yõod ning sẽn bɩ a pʋgẽ tõnd sã n lebg n leb sahaabsã meng pʋgẽ mosã b wat n sokda sahaabsã me tẽeg tɩrg yello. Rẽnd b wa n soka Abubakar Siddik radiallahu an tɩ Wẽnnaam sẽn gom tẽeg tɩrga tɩ nabiyaamã gom tẽeg tɩrga yaa tẽeg tɩrga meng ra tɩ yeelame tɩ bõe Abubakar Siddik yeelame tɩ wãna tẽeg tɩrg yaa alla tushrika billahi shay'a tɩ yaa fo ra kẽes f meng lagm n taarẽ bal sã n yetɩ lagm n taare bal yẽ yaa bũmb ninge t'a wãada tõnd tʋʋmã fãa kɛpɩ gill kɔa tõnd tʋʋm sõng wo tʋʋm sõng tɩ lagm n taar sã n naabe a sãamda tʋʋmda. Rẽnd tõnd me sẽn kẽ sasda. Tõnd sãn na n tuub n kẽ lisi laoongã pʋgẽ yaa yetɩ b wilgde fo sasd wã: ashhadu an la ilaha illa Allah. Fo kõ sɩda tɩ soab ka be sã n pa Wẽnd ye, wa anna Muhammadan rasulullah, la Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam yaa tẽn tʋʋma. N yetɩ Wẽnnaam yaa wãna: wahdahu la sharika lahu, tɩ Wẽnd yaa ye, lagm n taa pa naag ye. Rẽnd fo bãngame tɩ Wẽnnaam yaa yembre, ned pa naag Wẽnnaam n tʋmda tʋʋmã kɔa. Bala Wẽnnaam yaa yembrã me yaa sɩd wa. Bala kɩf-n-dãmbã wa n soka nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaa: fo yẽ tɩ tõnd wa tɩ tũ soaba yembrã yaa, bal bãmb ra tara sob-n-dãmb ka tɛk n tũudẽ rʋbsã wa, a Laate, Uza, Manate, bõe rʋbs koba tã la zak meng la sẽn da be mak roogã n gilge wa. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ b wa tɩ b tũ soaba yembre, tɩ bãmba yetɩ: ay aja'ala al alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab. A Mohamad wa yeelame tɩ d maan sob-n-dãmbã fãa d bas ka tɛka fãa la d maana yembr tãabi, tɩ yaa yã yel solgemde. Tõnd pa tõe n bas bãmba fãa dɛ tẽn-ku-kãngã kʋʋd woto tɩ yõ reegd noaaga, tɩ yõ reegd baala bõe, tɩ yõ reegd woto. Tõnd na yaa n bas bãmba fãa kɛpɩ kʋ woto wãbdẽ wã la d wa ye Wẽnda yen tãabã la soaba ye tãabã la tɩ tall n tall n tall tɩ yaa kulu la ilaha illallah tuflihu, yɛɛlɩ tɩ soab ka be sãn pa Wẽnd tɩ na n tɩlgame. Rẽnd sẽn tall woto n tall woto wã yaa b wa tʋlg n naaga taab mosã yaa n wa yetɩ soaba ninga fo sẽn n yetɩ tõnd wat d pʋga yaa ãna, wilg tõnda soaba moa. Tɩ Wẽnnaam sik suratul Ikhlas n kõ wa n yetɩ wãna: qul huwa Allahu ahad, yeelb tɩ Wẽnnaam ada yaa ye, Allahu assamad, tɩ ad bõn-naansa wãna fãa tike Wẽnde, ned ka be n yaa bõn-naaneg n pa tik Wẽnde. Fo soab ka be beene ye, f rɩɩbo, f laafɩ, f vɩɩm, f bũmb fãa f tike Wẽnnaam. Yawa mak kɩf-n-dãmb meng sakame tɩ Wẽnd n delgde, b sakame tɩ Wẽnd n yũnugde, b sakame tɩ Wẽnd n kʋʋde, b sakame tɩ Wẽnd n vɩɩmsde. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, b sãn soak b tɩ ãn menga n naan saasa la b leb n naan tẽn-gõnga, la yakulunna Allah, b yetame ba tɩ yaa Wẽnde, b saka yẽ. Yawa wa man yudabbiru al-amr, yaa ãn rabsd yãmb yɛla n tẽ tɩ f paam laafɩ, tẽ tɩ f paam arzɛka, tẽ tɩ f paam koamba, tẽ tɩ f paam, yaa ãn n tʋmd woto fãa? B yetame tɩ wãna: Allah, tɩ yaa Wẽnde. Rẽnd wilgame tɩ wãna: Wẽnnaam yaa yembrã, wʋsgã fãa sakame tɩ Wẽnnaam yaa ye. La mosã tõe wã mosã bãng sɩda la a leb n pʋga wã yẽ me la yella kɔa. Yaa rẽ n kɩ tɩ wãna t'a soitaan me yaa sẽn yaa tõnd bɛ wã yaa tɩ beemã sɩnga ned yaaba Adem yaa yẽ me sẽn dat tõnd zĩig ning fãa yaa be. Bala sãn paam tɩ fo kẽng lagm n taarẽ wã saame, la fo sãn tẽeg tɩrg n sa fo pa na n kẽng be wa. Bala fo sãn tẽeg tɩrg n bãng tɩ Wẽnnaamã manesd fo yɛla fãa kɛp gill yaa a fo pa na n kẽng beene wa. Fo sãn bãng tɩ Wẽnnaam yaa yembr yaa laafɩ fo sãn data yaa Wẽnd n tẽ n kõ fo zekda a nus n koom Wẽnnaam wa la f rɩk sabab rãmba wala tɩp tɩɩmã wa d yeelame tɩ tɩp tɩɩmã wa yẽ yaa sabab rãmb wa n tẽ tɩ fo paam laafɩ. La fo sã n kos Wẽnnaam yaa fo paamda laafɩ wa. Yaa rẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam b saglem fo sãn na n dɩk tɩɩm n yũ meng yaa fo sõm n kosa Wẽnnaam wa: allahuma indaka ashifa'u fashfini. M soaba Wẽnde, tɩpgã meng yaa yãmb nengẽ la a bere tɩ b sɩma la f vols tɩɩm wa vols paara n ges zugu pa na n maage maagdem a sababa la rẽ la fo reng n kosa ãna Wẽnnaam nina tɩ n vola paara meng palkɛtã sa tɩ zugã pa sig wa. Yaa bõe n kɩ tɩ pa sigde? Wẽnnaam pa yetɩ sig nane, Wẽnnaam pa yetɩ zugã sig nane. Yawa rẽnd wilgame tɩ wãna bãaga tẽ n tɩpame n tɩp n tɩpdẽ tɩpdẽ tɩ bãaga tar kẽngrba tɩ be tɩ tɩ-kãngã sãn deeg n wa maane tɩ satame tɩ fo tɩ reeg n wa maan tɩ yaa wa yẽ n yãng bãaga. Yaa bõe yaa woto? Yaa Wẽnnaam pa rata sa ye tɩ yõ soab reeg n sõog yaa mam naana bala tɩ saam wa pa sõog noorã yiib meng ye la saame tɩ fo reeg n sõ noor ka tɛk tɩ pa sate. Yaa ãn n kɩ tɩ pa satẽ wã? Yaa Wẽnde. Rẽnd ninsaala me sẽn vɩ woto wã yaa fo sã wa na n loog laasrẽ pa Wẽnda yen tãab la rẽnd yaa rẽnd mosã tɩ b yetɩ wãna Abubakar Siddik radiallahu an yẽ yetɩ sã yetɩ tẽeg tɩrg wãna ya wãna alla tushrika billahi shay'a, yã lagm n taar n zãag n basa. Bala a sãamda tõnd tʋʋmã wala tõnd virus sã n kẽ doosã yaa a yõogda lame. Rẽnd wãna tõnd tʋʋmã me pʋg tɩ lagem n taar sãn kẽ a sãamda tʋʋmã fãa kɛp gilli. Rẽ la nabiyaam alayhi salatu wasalam, Wẽnnaam meng sẽn sõoga nuk t'a ra kẽ beene yetɩ wãna: la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Nabiyaamã la tɩ hakik pʋgẽ fo nabiyaam meng sãn maan lagem n taare f tʋʋm ning fo sẽn da tʋʋmda fãa kɛpɩ na n lʋɩlame alkiyom pʋgã f na n yɩɩ bõn soaba bɩ Wẽnna zãagd ne lagem n taare zemta paoodame zemta waoogame d zãaga la sãn gom lagem n taara yaa tõnd sẽn tʋm tʋʋm ninsã wã. Bala nug bĩng tẽ n yɩ fo soab wa mõra pa yetɩ fo sãn zãgsa pʋgɔ Wẽnnaam tong nabiyaamã poorẽ tɩ tong ned a to poorẽ yaa fo paamda yell Wẽnnaam neng la fo tõe n tɩ tonga rʋbg poorẽ wa. Bala rʋbga fo sãn kẽng be n tɩ kodg yaa fo me pʋlem ne yaa sãn tɩ ta laasre fo tongda yẽ wa maa tɩ yõ soaba yaa nug bĩng tɩ pitẽ wa fo me reeg n pid wa fo na n tɩ tonga be wa yõ yaa sɛb n bobdẽ wa fo me reeg n bob wa tongda beene wa. Ned kam fãa na n tonga ne wãna ne soab alkiyom daare tɩ yaool sobenda fo sãn tong ne ned tɩ pa nabiyaamã poorẽ bala ay fo yella sãama bɩ Wẽna kɩ tɩ d yem wẽnde a yen tã la rãmã lagem n taar ne yaa woto. Bala b sʋka wãna Umar bin Khatab radiallahu anhu. Abubakar sẽn deega yaa yẽ me loogame wa Umar bin Khatab n dee taoora wa tɩ b le wa sok yẽndame wa Qur'ana goma tẽ tɩrg yelle nabiyam alayhi salatu wasalam hadis rãmba goma tẽ tɩrg yelle tẽ tɩrga meng yaa bõe tɩ d fasem tõnd tɩ a yet wãna istaqimu ala al-amri wan-nahyi tɩ tẽeg tɩrga Wẽnd sagl la zugu la y tẽeg tɩrga Wẽnnaam sẽn gɩdga zugu la y ra sã n golem wala wãna wala rĩndisg sẽn golem to-to we-baas sẽn maan to-to la sã n wõdem f menga boto ye tẽeg tɩrga sagl la pʋgã Qur'ana sẽn saglg bũmb n ning tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sagl fãa fo sã n tʋme yaa tẽeg tɩrga Qur'ana sẽn gɩdg yɛl ninge nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis rãmbã gɩdg yɛl ninge fo sã n base yaa tẽeg tɩrga. Rẽnd Qur'ana sagla tõnd tɩ tõnd maan wãna tõnd yem Wẽnde fo sã n yem Wẽnde yaa tẽeg tɩrg wa tɩ d pʋʋse fo sãn pʋʋsdẽ yaa tẽeg tɩrg wa tɩ d loe noore fo sãn loe noore yaa tẽeg tɩrg wa yãk zaka fo sãn yãk zaka n yaa tẽeg tɩrga Wẽnna lokdo la Wẽnna kɩ tɩ d yãke tɩ d kẽng n tɩg n kaa Wẽnnaam doogã wa tɩ f maan hijiimd wa yẽ fo sãn tɩ maan hijiimd yaa tẽeg tɩrgbã bɩ Wẽnna lokd tɩ maan hijiimdã wa tɩ tõnd tõkd rogem rogdbã manegra yẽ me yaa tẽeg tɩrg wa fo sã n maneg f rogd yaa n yaa tẽeg tɩrg tʋʋmd wa. Kazalika Wẽnnaam sagla tõnd yɛlka tɛka manegr tʋʋma sõng pʋg kɩɩbs wãna pʋg kõapa kɩɩbse la fo maan bũmb woto wã fãa kɛp gilli sẽn yaa Wẽnd sẽn saglg buudã fãa yaa tẽeg tɩrga bɩ Wẽnna kɩ tɩ tẽeg tɩrga pʋga. Kazalika la fo tẽeg tɩrga Wẽnd sẽn gɩdga pʋga bɩ ra kẽ ye Wẽnnaam sẽn gɩdgame yaa a pipi sɩngda ne lagm n taare alla tushrik billahi shay'a la maan lagm n taar ne Wẽnd. Umar bin Khatab gomda sẽn wat b tẽeg tɩrg sagla ne gɩdgr kẽ beene wa yawa kẽ Abubakar goam wã wa lagm n taare tɩ fo yi beene ragdb namaso tɩ fo yi beene zãmba buud toor-toore fo ra zãmb koos n zãmb ned ye ra n zãmb ned ye ra tʋ ned zaalem ye ra wẽg ned woto ye. Rẽnd wilgame tɩ yel bãmb fãa naaga wãna tẽeg tɩrgã pʋgã wagdem ra zu ye yoodem ra yo ye rãamã yã n zãage a wa tɩ yaa neng ninge fãa bɩ zãag f meng ne rãamã yũu yaa bal tɩ biisã meng beeme yaa rãam wa bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ wãna kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram sẽn suud ned buudã fãa n yikd yam buudã fãa boonda lame tɩ rãam rãam buudã me Wẽnnaam dĩinã pʋga a yaa haram. Rẽnd wilgame tɩ wãna zemta yaa tɩ biis la fo na n rɩka t'a yik fo yamã ada yaa rãam yaa sẽn yũudi yaa rãam yaa sẽn fõosde yaa rãam bal pɛdb n be yaa tɩ yaa wala zom wa tɩ yãkd n fõog woto koka yɩnda wa la zẽng sẽn pa rẽnna wã fõogda woto n bas fẽgs woto tɩ zugã fãa yiki tɩ lebg wãna yel-be tʋmda ya wa t'a nini fãa yãgme t'a tʋmd yel-beeda t'a toor ka be beene kɔa a yẽ fãa yaa yɛl sẽn yaa rãam kɔa. Donc a sẽn yũudã tɩ yaa vẽeneg tɩ b kõgda wã yẽ yaa rãam yel-bãmb rãmbã me yaa rãam kɔa t'a bile-bile la t'a araabg la t'a a 135 la tɩ zĩn weef la a tara yʋɩka tɛka tɩ doe couleur bɩ yaa bõe la. A fãa kɛpɩ fo sãn rɩkda t'a yikd fo yama, sẽn tõe n yik fo yama buud fãa, ada yaa rã bɩ d zãaga. Bala yama yaa sẽn Wẽnnaam datame tɩ tõnd gũusd yama, tɩ yama rɩk n sõng tõnd ne Wẽnnaam tũudum bɔe. Rẽnd sẽn mik tɩ yaa woto wã, bɩ d zãagd meng ne yẽnna wa yoodmã yaa d zãagd meng ne wa. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Tɩ d ra wa pẽneg yoodem ye t'a yaa tʋʋm beedo, a sorme le yaa wẽnga. Donc wilgame tɩ wãnde fãa yaa sẽn sagn tõndo tɩ tõnd yɩ tẽeg tɩrg rãmba la ra wa kẽesd meng yel bãmb wa. Rẽnd tẽeg tɩrga Wẽnnaam sagl la zugu, la a tẽeg tɩrga Wẽnnaam sẽn gɩdga zugu. Ẽna yaa woto wa. Bɩ Wẽnna kɩt d tẽeg tɩrga, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna lokd ne tẽeg tɩrga, Wẽnna kɩt d rɩka sabab rãmba. Kadalika Umar bin Khattab loogame wa tɩ ãn wa t'a Usman bin Affan waabo. Yawa Usman bin Affan sẽn wa yaa b leb n na n wa sʋka yĩme tẽeg tɩrg yel wa. B leb n waame yaa n sok Usman bin Affan yaa Qur'an yeelame tɩ b tẽeg tɩrga, Nabiyama alayhi salatu wasalam hadis rãmba yeelame tɩ b tẽeg tɩrga. Tẽeg tɩrga yaa a yaa bõe? N yeelame tɩ wãna tɩ yaa tõnd sẽn na n maan wãna, tõnd sẽn na n yɩlg tũudmõ ne Wẽnnaam, al-ikhlas fi ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, yɩlg f tũudum yawa tɩ yaa Wẽnda ye. Rẽnd fo sã n pʋʋsdẽ, f modg tɩ yɩ Wẽnda yela fo n pʋʋsda. Ra pʋʋsda nebã wee yãmb tɩ n pʋʋsdẽ ye, ayo, pʋʋsdẽ tɩ yaa Wẽnnaam saglle. Wẽnd n yet n pʋʋse tɩ mam me pʋʋsdẽ n baood keoora Wẽnnaam nengẽ. Fo pa pʋʋsd n dat tɩ moẽmba wa maneg fo yel ye, fo pa pʋʋsd n dat tɩ b yã fo n pẽg ye, fo pa pʋʋsdẽ n dat tɩ fo sã n wa tar yel bɩ b wa sõng fo n yidg f yella ye, fo n pʋʋsda ya lillahi subhanahu wa ta'ala, yaa Wẽnnaam sagl la zugu la fo sẽn tʋmda. Rẽnd wilgame tɩ wãna yɩlg tũudmã tɩ yaa Wẽnnaamã ye, wala no-loeeba yaa Wẽnd yĩnge, fo sãn na n yãk zaka yaa Wẽnd yĩnge, fo sã n na n tɩ maan hijimdu yaa Wẽnd yĩnge. Pa yetɩ a yɛ a zagl meng pa ta maam ye, la boonda lame tɩ alhaji, mam me na yik n tɩ maaname tɩ b lebg alhaji ye. Fo sã n wa tɩ n maana boto ka le yaa Wẽnd yĩng ye, lebgda maan tɩ b yãnde, lebga maan n bao yʋʋre. Sã n wa tɩ yaa woto me pa nafd ye. Fo sãn na n yãk arzɛk n kõ neda, bɩ modg tɩ yɩ Wẽnnaam yĩnge, lilla yaa Wẽnd yĩng bal kɔa. Ra baood n kõ tɩ b yetɩ fo la ned sẽn mi kõon ye, ra baood n kõ tɩ b yetɩ a zagl yaa woto, kõ Wẽnd yĩnge. Bɩ Wẽnna kɩt tɩ tẽeg tɩrga n yɩlg tũudmõ tɩ fãa kɛp yaa wãna Wẽnnaam yĩnge. Wẽnna kɩt tɩ yɩ Wẽnnaam yĩnge yaa woto bala. Kadalika Usman bin Affan loogame wa t'a a wãna Ali bin Abi Talib leb n dee taoora wa. Ali bin Abi Talib sẽn leb n dee taoora yaa b leb n na n wa sʋka yẽme n ges wa Qur'an yetɩ b tẽeg tɩrga, hadis yetɩ b tẽeg tɩrga. Tẽeg tɩrg yaa bõe? T'a yetɩ tẽeg tɩrga ne yãmb sẽn na n kis Wẽnnaam faril dãmba. Yawa tẽeg tɩrg yaa ne yãmb sẽn na n kis Wẽnnaam faril dãmba. Wẽnnaam faril dãmba yɛla sã yaa ka tɛka la d yem. Wẽnd yaa farile, pʋʋsg yaa farile, no-loeeb yaa farile, zak yaa farile, rogem tõkr yaa farile, faril dãmba lagem yaa ka tɛka. Rẽnd wilgame tɩ wãna tõnd sã n na n ges yaa sahabsã fãa goama yaa fõka taab n kẽng bala, a fãa yaa maana a yembra bal la a rɩkda. Yawa a fãa kɛpɩ yaa maana a yembre. Bɩ Wẽnna kɩt tɩ d yɩ tẽeg tɩrg rãmba. Yaa rẽd mosã tɩ tõnd sã n na n gese b sã n gom tɩ tẽeg tɩrga Wẽnnaam dĩinã pʋga, yẽne gilli pa yãk wɛdg n yetɩ fo tʋm kaanẽ wã la fo bas kaanẽ wã n pa tʋm ye, ayo. Sẽn data yaa tɩ tõnd tʋm wãna, tõnd tʋm tɩ fãa kɛp yɩ wãna yɩ Wẽnnaam yĩnge la yɩ tẽeg tɩrg tʋʋmde wala wãna Qur'ana sẽn saglg tõnd to-to wã, tɩ Nabiyama alayhi salatu wasalam a hadis rãmbã saglg tõnd to-to wã, tẽeg tɩrga bal la woto. Yaa rẽ tõnd sã n na n gese tẽeg tɩrga yaa a yɩta ne wãna noor goam meng yaa tẽeg tɩrg wã. Fo noorã menga goama fo tẽeg tɩrg beene, bal neb n be tɩ b goamã meng pa gom sõma wa n tʋʋd nebã yaare, la b wɩt nebã yaare, la b zãngd nebã yaare. Yẽ me yaool n pa zems dĩinã pʋgẽ, yẽ pa tẽeg tɩrg tʋʋmd wa. Fo noorã sã n wa pa tẽeg n maan wãna n kos bõn-sõng n kõ neda, maan ned doa, n gom gom sõng n kõ neda tɩ yaa tʋɩ la zãngre la sãbsga, yẽ pa zems Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ ye. Yẽ me yaa bũmb ning sẽn gɩdge. Yẽ yaa retame tɩ fo tẽeg tɩrga fo no-goamã meng pʋga. Yawa fo sũurã meng tẽeg tɩrga wa pa yẽla wẽn yemga la. Ye wa yẽnd sũurã me tẽeda tɩlg wa tɩ fo alhaala fo zʋgda ne neba ne taaba yaa fo ne taaba zʋgda yaa y tẽ tɩlg wa fo pa na n zãmba, pa na n wẽgba, pa na n maan bũmb ninge sẽn na n wa sãam nine wãna yell wa ayo. Rẽnd fo alhaala na n tẽega tɩlga, fo sũurã na n tẽega tɩlga, fo goamã na n tẽega tɩlga, tɩ fo tʋʋmã yɩ tẽ tɩlg tʋʋma n tõog n tɩg n paam wãna paam yolsgã Wẽnnaam nengẽ. Rẽnd nia wã me tẽeda tɩlg wa fo sẽn na n tʋm tɩ yaa wẽnd yĩnga yaa n yet tɩ yaa ania tʋʋmd wa. Rẽnd a nia wã me sẽn na n beene wã rẽndame tɩ fo modg tɩ nia wã fãa kɛpɩ manege tɩ fo sẽn na n tʋm tʋʋmdã fãa kɛpɩ gilli bɩ sɩd yaa nia sẽn manege. Wẽnna manegd a nia rãmbã pʋgẽ yaa rẽ tɩ mora yembre tɩ wãna yẽ zaba ne a nia wã yʋʋm 40 n data tẽ tɩrga yẽ sãn na n tʋm tʋʋm fãa bɩ yẽ Wẽnnaam yĩnga. Yaa rẽ tõnd na n gesa haabsa yaa bãmb sãn na n tʋm tʋʋmd yaa sɩd yɩta Wẽnnaam yĩnga. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu n yetɩ zo-haade wa zĩigẽ yaa yẽ ne ned n dãmb taab tɩ yaa kifr wa tɩ yẽ lubo n zẽka sʋʋga t'a na n kõsa t'a tʋbs yẽ nenga kolkoto tɩ yẽ sũurã yiki t'a kell n basa n pa kõs ye t'a sũurã sigi t'a yaool n na n lebg n tʋm neem wã. Bala yẽ sũurã sẽn da yikmo yaa sẽn tʋbsem yẽ nenga kolkoto yẽ pa wẽnd yĩnga tʋʋm la yẽ sẽn da rat n tʋma ye. Bala zohaade wa yaa zab tɩ Wẽnnaam dĩinã tẽ litakuna kalimatillahi hiya al uliya yaa fo tʋmd n dat tɩ Wẽnnaam gomda zẽke la ilaha illallah Muhammadun rasulullah ya yĩng la yẽ zabda wa la sẽn wa n tʋbs yẽ nenga yaa wala yẽ gesame t'a paoogã yẽ tɩ yẽ sũurã yik wa rẽ la yẽ sẽn yõka meng n pa kõsa wa. Bala yẽ sãn da kõsa wakat kãngã pa yaa wa wẽnd yĩnge tɩ yẽ yõka meng n basa. Rẽnd wilgame tɩ wãna tõnd tʋʋmã fãa sõm n yɩ woto. Tõnd sã n wa na n tʋm tʋʋm fãa bɩ d modg tɩ nia wã sɩd yɩ sẽn manege tɩ yaa wẽnd yĩng koa. Rẽnd fo sãn na n tʋme bɩ modg tɩ nia wã manege yɩta tẽeg tɩrga yɩta sẽn manege bɩ Wẽnna manegd fãa kɛpɩ tũudmã n kõdo kota Wẽnnaam tɩ bũmb ninge tõnd me sẽn kelga tɩ yaa tẽeg tɩrga yɛla bɩ tõnd me rɩka n ning tʋʋm pʋga. Bal pa goamã wʋsga la yella ye yaa rɩk n tʋma la yella kɔa tõnd sẽn paam n fasem n bũmb n ninge wã tõnd sã n rɩka n na n tʋme tõnd me paamda a yõodo. B yeelame tɩ wãna tɩ b tẽeg tɩrga sabab rãmba yaa bãngr baoobo d sɩd yɩ bãng baoodba ned kam fãa sẽb n kareme sẽn tɩ yɩɩda tõnd wãna tõnd da lislaam fo sã n dog n yaa lislaamã fo sõm n karemame fo sã n tuub n kẽ lislaoongã pʋgã fo sõm n kareme ba tõnd nabiyaamã la b yetɩ ikra n na n tʋmsa t'a yɩ nabiyaamã senga ne woto ikra kareme. Rẽnd fo sã n doge karem fo sã n leb n kẽ lislaoongã pʋgã kareme bal dĩinã pa tõe n tũ ne zɩɩlem ye ayo pʋʋsgã sẽn pʋʋsda yaa rẽnd fo bãng pʋʋsgã zeng raar wa bãng pʋʋsgã sarat dãmb wa bãng pʋʋsgã wajib rãmb wa la bãng pʋʋsgã sũnan dãmb wa t'a yaool n tõog n maneg la fo sãn pa mi fo sãn zõonde fo yeta bõe fo sãn dooge fo yeta bõe fo sãn maan sujudu fo yeta bõe fo sãn na n kẽ kosalgẽ fo yeta bõe fo sãn na n yi fo yeta bõe fo sãn na n kẽ misrẽ fo yeta bõe fo sãn na n yi misrẽ wã fo yeta bõe fo sã n kẽng n na n tɩg n kẽes roogẽ wã n gãande fo yeta bõe wãnde fãa yaa yɛl n be beene n yaa dĩinã tũudem wa ned yel bãmba fãa rata zãmsgo tõnd sãn pa zãms bãmba n fasem yaa t'a yaa gũudum ne tõnd yaa tɩ tõnd kẽnd yaa n yaa rẽ n wat n wa ne tõnd leb n yik n kẽng tõnd sẽn yi tɩ la ilaha illallah wa Muhammad rasulullah wa tõnd le lebgd n leb n yidga la ilaha illallah wa n le kẽng ned a to nengẽ bala na n tɩ gesd yɛla tɩ f raa pa raade bɩ mam gusame n zãms tɩ pa sõma la yaa wa bɛɛba yaa wʋsgo sãn pa mam yɩ n ges tɩ yẽ me tɩg n goma sẽn tat n kal-kal fo na yɩl n paam fo arzɛka n deeg n sui tɩ yẽ me yaa wãna yẽ me zĩig n dɩt nebã arzɛgs ne wẽgdo. Rẽnd wãnde fãa ye yɛla la sababa yaa bõe n mik tɩ tõnd pa tẽegd tɩlg zĩ-bãmba bãngr ka ye dĩinã bãngr ka ye rẽnd tõnd karem sẽn yaa to-to fãa fo me baa yaa lɛɛr bõndo pʋsg kɔa minute 60 baa yaa minute 60 24 heures pʋgã bɩ yaa minute 60 72 heures bɩ yaa baa yaa semaine fãa minute 60 la fo na n yãke fo me zĩnd n karem f dĩinẽ fo me kẽng n pẽneg mor yaa n sok woto wa yaa tɩ yẽ me wilg foo wa m sãn na n pʋʋs yaa pʋʋsda wãna wãna t'a wilgd foo wa pʋʋsgã wa karem alhamdãmba la karem zʋʋr bõonsa fo me sẽn tõe n tar n pʋʋsdẽ wã wa la zõond n pʋʋsa fo sãn zõonde fo yetame tɩ bõe n pʋʋsa fo karem yel bãmb fãa la doos ning sẽn be beene. A yɩta sabab n sõng fo vɩɩmã pʋgẽ, fo na n paama nafa sãn wa tɩg n ta alkiyome n tẽ tɩrga yẽ baasg zĩig la sẽn yaa wãna: wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Noog y sũuri ne arzãn ninge Wẽnd sẽn segl n bĩng ye. Wẽna kɩ tɩ yɩɩd arzãna zĩndg zĩige, Wẽna kɩ tɩ arzãna yɩɩd zĩndg zĩige, Wẽna kẽngd ne na tẽnga menga, yawa arzãna capital wã. Wẽna kɩ tɩ d kẽnga capital wã tɩ yaa be la d fãa sẽn baooda kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna manegd alhaad dãmba tɩ b yeelame tɩ moosã yetɩ koobã sã n noomame wa tɩ d kule yẽ nooga n yɩɩd kɔa. Yẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna reegd doosa, Wẽnna yaafd zũnub rãmba. Rẽnd d na n pʋʋsa presdã rãmb wʋsgo neb sẽn sake n dee tõnd sãand rũnnã tɩ d leb n wa kaagb tɩ yama biire hakɩka d sũur noomã wʋsgo. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paase, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n yalge, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yalg b paango, Wẽnna yalg b laafɩ, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yalg lisi laoonga, la Wẽnna zems lislaambã ne taaba, Wẽnna zemsd taaba, la Wẽnna kɩt tɩ d zems taaba yɩ sɩda zugu. Wẽnna wilgd sɩda, la Wẽnna sõng tɩ d gãd sɩda. Wẽnna wilgd zĩrĩ, la Wẽnna sõng tɩ d zoe zãag zĩrĩ wã. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna vɩɩmsd ne lisi laoonga wa tɩg n baasd ne la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wẽnna tɩ p d bãad rãmba n kõdo, Wẽnna tɩ p d bãad rãmba n kõdo tara b laafɩ wã. Wẽnna paas b rãmb laafɩ n dẽng b taoor Wẽnnaam neng ne la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kot Wẽn tɩ Wẽnna yaafba, Wẽnna yoalsba, Wẽnna nuur b gãase, Wẽnna maan tõnd me rasmã yib, la Wẽnna maneg tũudmã n kõdo. Wẽnna gu tẽngã taoor dãmb n kõ tõndo, Wẽnna gu tõnd me n kõ tẽngã taoor dãmba. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãnegd zamaana bãane neer sẽn be goabg la d tõng bɩ Wẽnna tak n kõdo wẽng sẽn wa n tɩg n be be. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna tus n zãado. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna lokdo ne halal arzɩgs tɩ d rɩ n paam n tũ Wẽnnaam. Wẽnd sẽn loak b rãmbã, Wẽnna paas b rãmb lokre. Sẽn yaa baoodba, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna loke. Neb na nins b nengẽ sẽn yaa kãnkãr, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yolse. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna baasd fãa baas neere, Wẽnna yolsd vɩɩmã yɛla, Wẽnna yolsd alkiyoma yɛla, Wẽnna yolsd tũudmã yɛla n kõdo. Wẽnna kɩ tɩ d wa tɩg n tigim taab arzãna woto. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.